Kembali dalam laporan sukan, kehadiran pemain berstatus warisan dalam skuad Harimau Melaya dijadikan polemik. Ada persoalan yang timbul dalam saingan akhir yang melibatkan pasukan Malaysia apabila terdapat kehadiran pemain naturalisasi yang meragukan. Yang penting, keputusan memberi kewarganegaraan kepada pemain diputuskan secara individu oleh FAM. Pemain warisan telah menjadi isu perdebatan. Mantan jurulatih menyatakan bahwasannya pemain warisan Malaysia adalah pemalsuan dokumen dan ilegal. Tapi apakah disebabkan terlalu ramai pemain naturalisasi ini? FIFA ni dia menyerahkan kepada kerajaan. Kalau kerajaan sahkan, apa hak aku untuk nak nafikan? Kalau kerajaan bagi pasport, kalau dokumen semua lengkap, mereka tidak ada masalah. Apa FIFA nak nafikan? Membuat demonstrasi yang sesuai. Itu ini masalah kita. Adalah kronologi daripada fan Malaysia mengatakan FIFA kena berada di Indonesia dulu. Tidak memiliki kemahiran. Jadi tidak boleh membuat demonstrasi yang sesuai. Ramai pemain naturalisasi kan? Ada satu benda yang tak betul, iaitu kualiti pemain. Kualiti pemain warisan yang kita ambil tu belum mencapai lagi. Maka bermulalah satu revolusi yang dipandang sinis oleh kebanyakan orang kerana nak cari orang sana sini, sehingga kan ada yang tak percaya ada je orang Malaysia di Argentina, di Brazil, Colombia. Kalau England tu memang common lah. Kalau di Europe common lah. Tetapi kalau sampai di Argentina, macam mana dah tahu orang Malaysia pergi ke Argentina? Dan ada juga bunyi-bunyi di luar sana mengatakan bahawa kita ni bila tengok Indonesia dah start naturaliskan player dan tengok perform, boleh seri ke menang Jepun, seri dengan Jepun, wah, kita dah next team, maka wujudlah revolusi ni. Ada satu ketika, tak tahu lah sudah seri ke tidak, Tan Sri Presiden FAM waktu tu, saya kata ambil pemain warisan, ambil naturaliskan player, jangan bagi bermain di Malaysia. Tidak ada pertalian darah rakyat Malaysia. Jumlah pemain warisan dalam skuad bola sepak Harimau Malaya ini dijadikan isu dan perdebatan. Apabila ada revolusi sebegini, saya kira kalau saya sebagai pemain lokal, ini memberi mungkin sebagai satu saingan untuk saya. Ya, kalau kita bandingkan antara pasukan Indonesia dan Malaysia sekarang, ya, saya percaya pasukan Indonesia lebih progresif, lebih baik daripada segi keputusan. Terutamanya kalau kita lihat daripada segi para pemain, pasukan Indonesia mempunyai banyak pemain-pemain naturalisasi yang bermain di negara-negara lain, dan ini memberi kelebihan di mana dengan bermain di tahap yang lebih tinggi, pulang ke negara Indonesia bermain dengan kelab di Asia akan menjadi satu aset untuk setiap negara. Di Malaysia juga kita mempunyai pemain warisan ataupun naturalisasi di mana, dan ini sedikit sebanyak tidak memberi impak yang cukup positif. FM mempunyai perancangan juga untuk mendapatkan lebih ramai lagi pemain naturalisasi, tetapi kita harus berfikir kan Indonesia akan lebih jauh daripada pasukan-pasukan bukan saja Malaysia, tetapi akan mengejar Thailand, di mana kita tahu Thailand merupakan pasukan yang amat konsisten di Asia Tenggara. Pemain warisan dalam skuad bola sepak Malaysia kembali mencuat dan kali ini menimbulkan perdebatan sengit bukan sahaja dalam kalangan peminat tetapi juga dalam kalangan bekas jurulatih dan pengkritik sukan. Isu yang selama ini dianggap sebagai strategi pintar FAM dalam memperkuatkan skuad negara kini dipertikaikan setelah seorang mantan jurulatih nasional mengungkapkan tuduhan serius bahwa sebagian pemain warisan yang memperkuat Harimau Malaya adalah hasil dari pemalsuan dokumen dan keberadaan mereka dikategorikan sebagai ilegal. Tuduhan mantan jurulatih, itu bukan warisan, itu rekaan. Kenyataan mengejutkan ini datang dari seorang mantan jurulatih kebangsaan Malaysia yang enggan disebutkan namanya secara terbuka demi keselamatan, tetapi beliau pernah menjawat posisi penting dalam struktur kejurulatihan FAM sekitar tahun 2017 hingga 2021. Dalam satu wawancara eksklusif bersama media tempatan, beliau berkata, ramai pemain warisan yang kononnya mempunyai pertalian darah dengan Malaysia sebenarnya hanyalah hasil dari manipulasi rekod dan pemalsuan dokumen. Mereka tidak pernah menjejakkan kaki ke tanah ini sebelum disuruh datang atas tiket sebagai cucu atau anak kepada rakyat Malaysia. Tapi bila disemak, tiada bukti konkret. Menurutnya, proses dokumentasi untuk naturalisasi pemain warisan telah menjadi longgar dan terlalu bergantung pada pengakuan lisan atau bukti yang sukar diverifikasi. Saya tahu beberapa case di mana pemain dari benua Eropa hanya menyerahkan surat dari nenek palsu atau fotostat sijil lahir yang kononnya menunjukkan asal-usul Malaysia. Malangnya, FAM terlalu terdesak dan menutup mata. Kontroversi fakta, siapa yang sebenarnya warisan? Isu ini semakin hangat ketika seorang pemain yang baru saja bergabung dengan skuad Harimau Malaya, yang dikenali sebagai Daniel F.,
Dikritik karena tidak menyanyikan lagu kebangsaan ketika perlawanan antara bangsa menentang Vietnam bulan lalu. Sikap dinginnya di hadapan lagu negaraku disorot oleh kamera dan menjadi viral di media sosial. Warganet mula mempertikaikan identiti beliau sebagai pemain warisan. Warisan dari mana? Tak faham lirik pun, tulis salah satu komen populer di Twitter. Beberapa pihak menuntut agar semua pemain warisan menjalani verifikasi identitas menyeluruh, termasuk ujian DNA dan audit dokumen silam. Jangan biarkan nama negara dicemari oleh pembohongan, ujar seorang netizen. FAM didakwa abaikan prosedur. FAM, Persatuan Bola Sepak Malaysia, tidak luput dari sorotan tajam. Para pengkritik menuduh organisasi itu tidak menjalankan tanggung jawab secara teliti dan tergesa-gesa dalam memilih pemain warisan hanya demi mengejar kemenangan jangka pendek. Seorang mantan pegawai administrasi FAM yang turut memilih untuk tidak dinamakan berkata, "Kami dulu ada proses ketat, semak semula silsilah keluarga, pengesahan dari Jabatan Pendaftaran Negara, bahkan verifikasi dari Kedutaan Malaysia di luar negara. Tapi sejak 2020, proses itu semakin longgar. Asalkan ada minit bermain di luar negara dan paspor, terus diluluskan." Lebih parah, diduga ada agen luar yang mengatur dokumen warisan bagi pemain asing yang ingin bermain untuk Malaysia. Beberapa di antaranya didakwa menggunakan jaringan sindiket yang sama seperti pemalsuan identiti pekerja migran. Munculnya tekanan internasional. Isu ini kini tidak hanya menjadi perbincangan dalam negeri. Media dari negara-negara tetangga mulai menyoroti fenomena pemain warisan Malaysia. Media Indonesia, Singapura, dan Thailand menayangkan laporan yang menyindir keabsahan pemain-pemain Malaysia. Judul artikel seperti, "Malaysia gunakan pemain warisan abal-abal, dokumen palsu demi gol," dan "FIFA harus bertindak," kini beredar luas. Akibat dari sorotan media ini, FIFA dikabarkan tengah membuka penyelidikan tidak formal terhadap beberapa dokumen pemain Malaysia, menyusul laporan dari pihak whistleblower. Menurut seorang sumber dalam AFC yang tak mahu disebut namanya, sudah ada 3 dokumen pemain Malaysia yang mencurigakan. Jika terbukti palsu, maka bukan hanya pemain itu yang akan disangsi, tetapi juga FAM secara organisasi. Reaksi para legenda dan peminat. Legenda bola sepak negara seperti Khalid Ali dan Azman Adnan turut menyuarakan keresahan mereka. Khalid Ali, yang pernah menyarung jersey Malaysia pada era 80-an, menyatakan, "Mana maruah kita kalau guna pemain yang bukan betul-betul rakyat Malaysia? Kalau mereka ada darah Malaysia, silakan. Tapi jangan tipu. Jangan hanya karena mereka main di Liga Belanda atau Austria, terus dijemput dan diberi paspor Malaysia." Azman Adnan pula berkata, "Saya bukan anti warisan, tapi biarlah telus dan benar. Ramai anak muda tempatan yang berbakat, tapi diketepikan demi pemain luar yang tak ada jiwa Malaysia. Bila kalah, mereka lari, kita juga yang kena maki." Peminat juga tidak tinggal diam. Beberapa kelompok penyokong Harimau Malaya seperti Ultras Malaya telah mengeluarkan pernyataan menolak pemain warisan yang tidak memiliki integriti dan kejelasan identitas. Sebuah spanduk besar di perlawanan terakhir berbunyi, "Bangga dengan darah sendiri, bukan dengan pembohongan." FAM bertahan, tapi tertekan. Dalam satu kenyataan media ringkas, FAM membantah tuduhan bahwa pemain warisan mereka berasal dari pemalsuan dokumen. Mereka menyatakan semua pemain telah melalui proses penilaian dan dokumentasi yang sah menurut Undang-Undang Malaysia. Namun, mereka tidak menolak kemungkinan bahwa sistem yang ada perlu diperbaiki. "Kami akan menilai kembali semua prosedur naturalisasi dan pengesahan pemain warisan bagi memastikan tiada ruang untuk penipuan atau penyalahgunaan," ujar Setiausaha Agung FAM. Tetapi hingga kini, FAM masih belum mengumumkan secara terbuka daftar pemain yang sedang dalam pemeriksaan atau penyiasatan. Apa kata pengamat? Pemerhati sukan dan pengacara Undang-Undang Sukan, Tuan Haji Ramlan Yusuf, mengatakan bahwa jika benar ada unsur pemalsuan, maka Malaysia boleh dikenakan tindakan tegas oleh FIFA, termasuk kemungkinan pengharaman dari kejohanan antara bangsa. FIFA dan AFC sangat tegas terhadap penyalahgunaan identitas dalam bola sepak. Ini bukan hanya soal maruah, tapi soal undang-undang antara bangsa. Jika ada unsur penipuan, sanksinya bisa berupa diskualifikasi, pemotongan poin, bahkan larangan tampil. Beliau mencadangkan satu audit penuh dilakukan terhadap seluruh pemain warisan yang pernah mewakili skuad kebangsaan sejak 2018. Mencari solusi, apa jalan keluar? Isu ini memaksa Malaysia untuk berbenah. Pemerintah disarankan untuk terlibat dalam penyusunan semula polisi warisan dan naturalisasi atlet agar lebih telus dan sahih. Cadangan-cadangan dari pelbagai pihak termasuk pembentukan badan independen untuk verifikasi identitas pemain warisan, kolaborasi langsung dengan Jabatan Imigresen dan JPN untuk audit latar belakang, penglibatan rakyat dalam proses pemilihan pemain melalui platform awam, mengutamakan pembangunan akar umbi dan sistem akademi belia. Jika tidak diatasi segera, Malaysia berisiko kehilangan kepercayaan dari dunia internasional serta menghadapi krisis identiti dalam arena sukan.